tout le monde et aujourd'hui je vais vous présenter le phoque commun. Définition. Le phoque commun est un mammifère de la famille des Phocidés. Son espérance de vie est de 20 à 25 ans pour la femelle et environ 35 pour le mâle. Comme vous pouvez le voir sur cette image, son pelage est gris, blanc et noir. Description. Cet animal peut mesurer jusqu'à 1,90 m. Son poids est de 60 à 1,70 kg. Il a un grand corps trapu, des larges pattes palmées qui ressemblent à des nageoires et une face arrondie. Mode de vie, habitat. Le phoque vit dans les océans Atlantique et Pacifique Nord. Il vit généralement en pleine mer, près d'un iceberg ou une banquise. Voilà ses principaux lieux d'habitation. Marqués sur la carte. Marqués sur la carte. Alimentation. Les bébés jusqu'à 15 jours mangent des crevettes, des mollusques ou des autres batraciens. Et les adultes se nourrissent de poissons. Ils peuvent aussi manger des poulpes ou des calmars. Rythme de vie. Le phoque commun est un animal principalement solitaire. Mais des... Toi aussi. А пока не надо, следующую поменяешь. Давай. Ритм de vie. Le phoque commun est un animal principalement solitaire, mais des grands groupes se forment au début de printemps. Ils servent généralement à se mettre en couple. Reproduction. То есть меняй. La gestation dure de 9 à 6 mois. Et a lieu en début de printemps et au milieu d'automne. La femelle met au monde de 1 à 2 petits qui mesurent 90 cm et pèsent de 9 à 13 kg. Le bébé naît sur la banquise où il reste avec sa mère pendant 15 jours. Après, son doux pelage gris va se changer en une peau parfaitement résistante à l'eau. Donc, il pourra plonger dans l'eau et se nourrir de poissons. Prédateurs. Les prédateurs du phoque adulte sont les requins, les orques et les ours polaires. Les bébés, quant à eux, se font arracher leur doux pelage blanc qu'on a vu sur la photo reproduction. En plus, saviez-vous que les phoques communs utilisent leurs moustaches pour absorber les vibrations du sol? Et c'est très pratique car ils peuvent savoir s'il y a quelqu'un derrière eux. En tout cas, j'aime le phoque et j'espère que vous aussi. Bravo!